Бүтүн Арассыыйатааҕы чэй күнүн көрсө Таатта улууһун Лампаатын орто оскуолатыгар өбүгэттэн кэлбит чэй диэн ураты тэрээһин сүрэхтэннэ. Утаҕы ханнарар эти-сиини чэбдигирдэр утахха сыһыаннаах күн туһунан биһиги устар бөлөхпүт кэпсиир. Оскуолаҕа 2019 сылтан орто сүһүөхтэргэ Чэбдигир кулууп үлэлээн салайааччы Маргарита Павлова көҕүлээһининэн оту хомуйууга, чэйи оҥорууга ураты болҕомто ууруллар. Манна айыллыбыт Таатта чэйэ бэлиэр киэҥ эйгэҕэ тахсан, эмтээх утаҕы сэҥээрээччи элбээтэ, оҕолорун батыһан ыал ыалынан чэй оҥостон иһэрэ эмиэ үксээтэ. Чэбдигирдэр чэй уонна эмтээх от туһунан билиилэрэ сылтан сыл хаҥаан иһэр. Чэйи хайдах оҥорору, чэйи хайдах бардарары, уонна чэйи хайдах төһөнү иһиэхтээхтэрин иһин барытын үөрэтэллэр. Толооҥҥо сылдьан от үргүүлэрин наһаа сөбүлүүллэр. Кучу чэй основной үргүүр оппут. Уонна ол оттор оту ферментациялаан эмиэ чэй оҥорон иһэбит. Саха чэйигэр анаммыт күҥҥэ кылаастар чэй туһунан айбыт хоһооннорун аахтылар, таабырыннары таайтардылар, өс хоһооннорун кынаттаах тыллары дорҕоонноохтук көтүттүлэр. Маны тэҥэ түмэл сэдэх экспонаттарын туһунан кэпсээн тэнийдэ, коллекционердар чаанньык чааскы эгэлгэтин тэнитэн сэргэх сэһэннэрин сэгэттилэр. Харах харатын курдук харыстанар дьиэ кэргэн ытык малын быыһыгар 112 сыллааҕы алтан чаанньыгы көрөн айаал кэпсээнин сэҥээрэбит. Бу чаанньыгы хос-хос эһээ Мирон Дмитриевич Мурунов аҕата Дмитрий Митрофанович 1914 сыллаахха этин атылаабыт хаччытынан баһаартан атылаһан кэлбитэ. Оскуола саалата чэйи кытта ситимнээх уруһуй оҥоһук ону кытта мал-сал иһит хомуос ас-үөл ураты көстүүтүнэн от-мас дыргыл сытынан туолар. Бэһис кылааска үөрэнэр Саша дьиэ кэргэнинэн бэйэлэрэ хомуйбут отторун, сэбирдэхтэрин, отоннорун буккуйан чэй оҥостон испиттэрэ алтыс сылыгар барбыт. Ийэбин убайбын кытта кыһын или сайын оттуу дьоммут хомуйабыт, чэйбитин наар оттуур иһибиттэн уонна бу чэй оҥостон иһэбит наар Ол иһин ыалдьыбаппыт иһин. Кыра ардахпына эбээм маннык илдьэ сылдьан мээнэ кэпсиир этэ. Аны улаа били маннык туох курдук мээнэ подсознательно хаалан хаалбыт. Ону билигин улаатан бараммын бу кинигэлэри көрдөхпүнэ өйдөөн кэлин, өйдөөн кэлэбин. Ол иһин былаана оннук дьарыктана. Биһи бэйэбит маннык пакетированный иин чаайы хаһан да испэппит, кофе иин испэппит. Маннык бэйэбит оҥостон күн аайы күн аайы бэйэм оҥостон маннык маннык чаай иһэбин. Оскуоланы бүтүннүү сэргэхсиппит тэрээһин бастыҥнарын матырыйаалын чэйгэ анаммыт Бүтүн Россиятааҕы куонкуруска ыытыахтара. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.